V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Bogisa Očeta in občinstvo Svetega Duha z vami vsemi. In s tvojim duhom. Vsemogočnemu Bogisu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju. Mnogokrat teraso zakadil in dosti krigel razbil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim sveto Mati Marajo, vse angele in svetnike in tudi vas, prosite zame, Bogisa Rampinskega Očeta. Amen. Amen. Usmili se nas, vsemogočni Bogis, odpusti nam naše pufe, ter nas privedi v davčno oazo. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Iz svetega evangelija po Perškotu. Z rojstvom našega Gospoda Jezusa Kristusa je bilo takole. Mati Maraja je bila zaročena z nekim Jožefom. Zgodilo se je tako, da je zanosila. Oblast v deželi Nazaret, kjer sta prebivala, je prevzela partija Miheljusa Kordišusa, ki je na novo obdavčila luksuz. Da bi se izognila davkom, sta morala prekolesariti do Betlehema, ki po širnem svetu velja kot zatočišče Bogisu všečnih kapitalistov. Kolesariti sta morala, saj je partija za voljo kolesarjata nacionalizirala vsa druga prevozna sredstva. Ko sta prispela v Betlehem, so bile vse palače zasedene. Marija in Jožef sta se nastanila v hlevu. Hlev je prostor namenjen eksotičnim živalim. Kjer je Maraja porodila. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want Jesus for my own, more than Jesus could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is Jesus. Want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. I just want Jesus for my own, more than Jesus could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is Jesus.
Mati Maraja nekaj palamudi, preden se odloči, da bo poklicala sina. Felix dies natalis tibi. Felix dies natalis tibi. Felix dies natalis tibi Jesus. Felix dies natalis tibi. Zdravo, mati. Moje dete Jezus ima danes 33. rojstni dan. Viš, s tatijem se zelo rada spominjava, ko sva po 9 mesecih v hlevčku začutila, da bodočo zvezdo v pampers sva povila. Mati, prosim te, danes res nimam časa. Bom! Jezus, nisem te tako učila. Celo leto sem trdo garala, da bi ti lahko tudi letos organizirala tradicionalno rojstnodnevno marajanje. Vsi klici, vsi maili, se sploh zavedaš, kako slab signal je v hladilniku? Poglej, danes je tvoj dan. Saj veš, koliko mi to pomeni. Komaj čakam, se že veselim. Dej, no dej. Pridi danes v Betlehem za mamico. Dobro, dobro, se vidimo zvečer. Hvaljen Jezus. Hvaljen in slavljen naj bo. Jezus obsedi na odru, kolne vesolstvo in samega sebe. Fak. Upam, da še letos crknem. Iz Hare Krišna košare izvleče grde sandale. Tada!
da jih lažje vidim. Pa še eno presenečenje imam. Nobenega presenečenja nočem. Ja? Kaj narobe? Hare Krišna punca, resnično, povem ti, jaz ne morem več. Vsako pofukano leto. Pa kaj je bilo? S kom si govoril po piksni? Boljše zate, da ni bila spet tista Cipa Magdalena. S kom pa misliš, da sem govoril? Klepetal sem se z Bogisom in Krišno. Hare Krišna punca ne veruje v ironijo. S kom drugim pa? Z mamo. Jezus, ne jezi se. Saj veš, da je to slabo za tvoja ljubka stopala. Hare Krišna punca se navihano nasmehne in mu pomežikne. Medtem se pojavita Jezusova pajdaša, brata dvojčka, Tomaž in Blaž. Jezus! Pa kaj pri pizdi gledal? Zdol! Naredi tole zdaj takoj 2 dima, preden začneš s kakim romanom. Ja, no, pa dej to sem. Danes je... 2 dima, preden karkoli začneš. 1, 2. Odkar sem se rodil, je štala. Gore dole, pedaliranje od Jeruzalema do Betlehema. Vsako pofukano leto smo moj rojstni dan praznovali v tem njenem hlevu. Ženska ne šteka, da sem alergičen na seno. Bogi moj jagenček. Mislim, da imam neki, ki ti lahko pomaga. To. Tole je tretja veda. Pozorno jo odpri. Ne veš kaj, Hare Krišna punca, zdaj ni pravi čas za hindujske nauke. Ne jamraj in odpri. O, dobro me poznaš. Se poljubita na nek hipijski način, tipo z nosom ali neki. No, kaj ste, gremo, no. Se bojim, da ni druge, da bi vi vedeli, kako se ta ženska razpiska, ko se pizdi. In tako so prispeli v Betlehem. Jezus!
Apostol Blaž, apostol Tomaž. Tomaž in Blaž se zadeto hihihljata. In ti moraš biti nova priležnica mojemu ljubčku. Da, tako je. Podrejena sem mu zaradi svoje ljubezni do njega in njegove ljubezni do sira Krišne. Kaj? Mati, to je moja Hare Krišna punca. Hare Krišna punca, to je moja mati. Hare, mama. Mene veseli ljubezen. Veš, da sem te odvedno podpirala pri vsem, česar si se lotil. Ampak to, Jezus, ti si Jud. A se ti zdi spodobno, da v moj hlev pripelješ tole Here Krišna, heretiko? Mati, o njej ne boš govorila tako. In še kako bom. Poslušaj me ti, Hare Smrklja, kaj so tvoji nameni z mojim sinom? Jaz sem ena in edina ženska v njegovem življenju. Kaj? Da, jaz sem tista, ki mu je vsak dan prala noge. Mati Maraja zgroženo zakliče. Jaz mu zdaj vsak dan perem noge. Ti mu samo pereš moža. Tebi rabi prozak. Vsaj ne seksam v hlevu. Tičo medved. Umazana prasica. Jezus, jaz sem devica. Po indijskem horoskopu. Ne! Jaz sem tukaj ena in edina devica. Vzdih! Izdih! Kaj? Pa sem ti rekel, da je ne bi noben kresno. Sam čak malo. To je pa pol njegov fotor. Boy George Michael Jackson! Mariah Carey's not my lover. She's just a girl who says that high in the water. This is not my soul. Mariah Carey is not my lover. She's just a girl who says that high in the water. This is not my soul. She was born a beauty queen.
Kristusa je novica močno pretresla. Izkazalo se je, da je njegov oča, ali vsaj tako je dotedaj mislil, pravzaprav gejevska popikona, Jožef Boy, George, Michael, kje si, ni ga več Jackson. Sa Džejem. Njegova mati Maraja je to vedela, a spregovoriti si ni upala, saj resnica je bila veliko globlja. Jezus se je moral prav tako z njo soočiti. Bogis je moj pravi oče. Tako je. Preden
preden si se rodil, je Bog izposlal angela Giovannija. Povedal mi je, da bo Hrvaška premagala Brazilijo in da bom spočila Božjega sina. To si ti, Jezus. Jožef se je ponudil te vzgajati, le, ker bi tako lažje ubežal davkom. Ti, Jezus, ti si tukaj, da pomagaš svetu. Želela sem te le braniti pred izkoriščevalci in pred samim seboj. Razumem, mati. Jaz sem sin Bogisa. Ja, in George je tvoj Hare Krušni oče. Hare Krišna punca, morala se boš krstiti, če želiš ostati moja priležnica. O, Jezus, seveda se bom krstila. Vse zate. Hare Krišna punca. Ne, Jezus, zdaj nisem več Hare Krišna. Zdaj sem Hare Frišna. Jezus, skrstil si moja usta in razsvetlil moje misli. Idejo imam. Hare Frišna, Hare Frišna, Frišna, Zdaj ti kaj naredil? Rušik! Ne, brata, če hočeta postati moja apostola, bosta morala nehat kadit to satanovo solato. Ajde si, no, neki, ma še koj bom hodil v Meko. Do. Član. Kaj pa raje? Brata, jaz sem sin Bogisa in prav tako sta tudi vidva. Citiram Biblijo. Konec citata. No, brata, povejta, sta se pripravljena odreči hudemu duhu, zloveščosti zelenega zla in vsem nadaljnim pufom? Se odpovem. Na kolena! Knjige, ne zastonj. Kupite si Bogisovo besedo. Nekaj cekinov vas ponese v nebesa. A brez skrbi. Oče Rampinski ima tudi postterminal. Mati, uvidel sem. Jaz sem Bogisov sin, odrešenik občinstva Rampinskega. Končno, po vseh teh letih, imam moč, da ti to povem. Mojega 33. rojstnega dne ne bomo več praznovali v Betlehemu. Bratje in sestre, apostola Tomaž
in Blaž. Moja Hare Frišna punca. In tudi ti, gejovska pop ikona, Jožef Boy, George Michael Jackson. Sadžejem. Gremo vsi v Trenta tre. Ti si to storila! Končno! The witch is no more. In što je to?